Bapak, Ibu, saudara-saudara, selamat hari Minggu. Hamu angka dongan sahaporseaon di sandok portibi on, sadari on hari Minggu, 28 Januari 2024, minggu terakhir pada bulan Januari. Nah, dari kantor pusat melayani di gereja kecil HKBP Hutabarat Parbaju. Setelah kami tamat dari Seminari Sipoholon, yang dulu disebut SGH, Sekolah Guru Huria HKBP, tahun 1988, lalu kami melayani di beberapa gereja, hingga melayani di kantor pusat HKBP. Dan kini, hari Minggu tanggal 28 Januari 2024, kami kembali melayani dan memimpin satu gereja, yakni HKBP Hutabarat Parbaju, Resort Hutabarat, Distrik 2 Silindung. Hari ini kami akan dilantik, diojakhon menjadi pimpinan jemaat di gereja HKBP Parbaju. Gereja HKBP Parbaju disebut gereja tiga menara, gereja sitolu palas-palas, karena memang gereja ini memiliki tiga menara, seperti yang terlihat pada video ini. On ma HKBP Parbaju na ginoar gareja sitolu palas-palas. Gereja ini berdiri berhadapan dengan Lembah Silindung, Rura Silindung. Holan jongjong hita di jolo ni gareja on, maningon boi do hita manatap patar tu kota Tarutung, Rura Silindung na uli on. On ma songon na tarida dison. Inilah Lembah Silindung, Rura Silindung i. Nah, Bapak Ibu saudara-saudara, penonton setia di channel Palito na Metmet, selamat hari Minggu ma di hita saluhutna. Kita sudah tiba di komplek gereja HKBP Hutabarat Parbaju. Bersama di sini saudara-saudara kita, kita sudah sampai di sini. Horas sama Simanjuntak. Nah, kita juga ini dihantar bersama angka ruas ni hurianta na sian Pearaja Sigompulon, lingkungan Immanuel Sigompulon. Amang Pandita, saya huria jumi do Pandita, Amang, ba. Amang Jonggi Simanjuntak, sarjana hukum yang pernah beliau dulu memimpin Biro Hukum HKBP. Dan bersama kita di sini, horas sama, horas. Sian dia do halak, Amang? Sian Bengkulu, Amang. Bengkulu. Amang, Bengkulu. Juga Bengkulu. Wah, luar biasa, Bapak Ibu saudara-saudara. Dari Bengkulu juga hadir di sini dalam rangka mangojakhon hami di HKBP Hutabarat Parbaju on. Inang sian Bengkulu. Boru Tobing, Bengkulu, Bengkulu, HKBP Lingkar Barat. Oh, HKBP Lingkar Barat. Dulu kami di sana melayani tahun 2011 hingga 2015. Hamuna angka dongan par Bengkulu, HKBP Bengkulu yang ada di Lingkar Barat. Ini kami bersama-sama jemaat kita, keluarga Aritonang Rajagukguk dari lingkungan satu HKBP Bengkulu yang ada di Lingkar Barat. Dan juga di sini hadir juga bersama kita namborungku, Bibelvrouw. Naung pensiun. Bibelvrouw Sentiria boru Sitorus. Sentiria boru Sitorus. Horas, horas ma di hamuna. Inang Pendeta HKBP Resort Hutabarat. Inang boru Siringoringo, Tuan Ringo. Oke, mari kita bertemu tu parhalado HKBP Parbaju on. Ya, horas Amang Pendeta Eden Ramses Siahaan. Nah, bersama kita juga di acara pangojakhonon on, rap do hita nuaeng dohot Amang Pandita Eden Ramses Siahaan, Kepala Biro Jemaat HKBP. Yang sebelumnya kami bersama-sama di Biro Ibadah Musik. Beliau Kepala Biro Ibadah Musik dan kami sendiri Wakil Kepala Biro Ibadah Musik. Dan saat ini Amang Pendeta Eden Ramses Siahaan sudah menjadi Kepala Biro Jemaat HKBP. Horas, Amang. Terima kasih atas kehadirannya pada acara ini. Horas ma di hita, horas ma, horas ma. Horas ma, Amang Pandita. Horas ma, Guru. Nah, Bapak Ibu Saudara-saudara, kita sudah bertemu di sini bersama pimpinan resort, Amang Pandita HKBP Resort Hutabarat, Pendeta Berlin Berutu, Berutu, Pendeta Berlin Berutu yang memimpin Resort HKBP Hutabarat Partali Toruan. Ingkon dohonon do Partali Toruan nai? Daong, molo Resort Hutabarat. Resort Hutabarat. Mangkamkam na lima huria i. Oh, HKBP Resort Hutabarat memiliki lima gereja. Gereja, lima ma pagaran, sada ma i Sabungan, Partali Toruan. Partali Toruan ma goarna, dung i Parbaju, HKBP Parbaju, inilah HKBP Parbaju, dan ketiga, Partali Julu. HKBP Partali Julu, keempat, Dolok Nauli. HKBP Dolok Nauli, Jalan ke Sipahutar, ya. Ya. Dan kelima, Peatolong dekat Salib Kasih. HKBP Peatolong. Kita harus melewati Salib Kasih. Nah, di daerah, wilayah Salib Kasih HKBP Peatolong ada lima gereja, lima huria ma sa-resort HKBP Hutabarat. Dan saat ini kita sudah berada di gereja HKBP Parbaju bersama parhalado dison. Horas ma di hamuna. Horas. Dolok ni Simatupang i toru nai na dorang. Ala on dope hita pajumpang, sahali nai dohonon ma tu hamu. Horas. Horas. Dan bersama kita di sini Amang Pendeta Luther Saragi, Sekretaris Distrik 2 Silindung. Amang parhalado, Amang Sintua Hutabarat di huria on. Di huria on, horas, Amang. Amang Sintua Hutabarat di huria on. Laos boru Hutabarat do ho manang ni alak ni Hutabarat? Adong ni alak ni Hutabarat. Dia ma ni alak ni Hutabarat. Oh, i do ate. Inang Sintua boru Simanjuntak na mangalap Hutabarat. Inang Sintua boru Aritonang na mangalap Simamora. Horas ma. Debata Ama, Anak dohot Tondi Parbadia, paojak ma hamu gabe huria HKBP Parbaju, Resort Hutabarat on, dipargogoi, diurupi, ditogutogu, jala dipatau Tuhan i ma hamu mangulahon ulaonmuna manghobasi huria on. Antong hupasahat hami ma Amang Boru Abdurrahman Sitorus tu huria on, jangkon hamu ma nasida di bagasan las ni roha dohot dame, gabe dongan pangula di harajaon ni Debata.